Assalamualaikum. Di sini saya akan memberikan edukasi kesehatan terkait TBC dan memberikan latihan batuk efektif kepada pasien TB. Berikut videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Oni Ikan Putaningrum, Prodi Bidang Keperawatan Sutopo Surabaya. Di sini saya akan melakukan penyuluhan atau edukasi terkait dengan TBC. Sebelumnya kan Mbak Sisi belum tahu tentang TBC itu apa. Nah, di sini saya akan menjelaskan lebih lanjut dan lebih detail. Soalnya lewat pengkajian kemarin itu didapatkan bahwa pengetahuan tentang TBC itu kurang. Makanya saya melakukan penyuluhan edukasi terkait TBC. Ini leafletnya, saya baca. Nah, pertama TBC itu apa sih Mbak? Menurut sampean TBC itu apa? Soalnya kan pengalaman dari ibu sampean kan pernah gangguan apa itu baru tahu gitu. Tapi kan saya ya. Jadi TBC itu penyakit yang menular disebabkan karena bakteri Mycobacterium tuberculosis. Nah, penyakit ini dapat ditularkan melalui droplet, tapi tidak ditularkan melalui keturunan. Walaupun ibu sampean atau bapak sampean pernah terdiagnosa TB, tapi belum tentu itu menularkan ke adiknya atau ke anaknya. Nah, itu disebabkan karena droplet. Nah, mungkin karena Mbak Sisi dulu pernah sering keluar malam, maksudnya kerja. Nah, itu bisa jadi karena nggak pakai masker atau gimana, makan bareng sama teman-temannya nggak pakai masker, nah kayak gitu. Tapi tenang aja Mbak, itu dapat disembuhkan. Nah, gejala-gejalanya apa sih? Seperti demam meriang. Ya, Mbak Sisi demam meriang pas pertama kali kena TB itu? Iya. Batuk berdahak disertai darah atau tidak? Enggak disertai darah. Nyeri dada? Iya. Waktu itu nyeri dada ya. Jadi batuknya itu di dalam ya, jadi nggak bisa keluar. Terus berkeringat tanpa sebab di waktu malam hari? Iya. Nafsu makan menurun? Enggak ya kayaknya. Beratnya nambah ini. Ya. Berat badannya menurun, biasanya seperti itu. Tapi kalau kasusnya Mbak Sisi ini berat badannya meningkat. Nah, jadi untuk pencegahan terkait TBC itu dapat dilakukan dengan makan makanan yang bergizi untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Jadi makan nasi, terus selalu ngalir, disukai buah dan susu. Begitu. Membuka jendela agar rumah mendapatkan cukup sinar matahari dan udara segar. Jadi ini rumahnya itu gimana ya? Jadi setiap pintunya itu dibuka, walaupun jendela seharusnya jendelanya itu dibuka Mbak, jadinya biar cahaya sirkulasi udara itu biar masuk begitu. Yang ketiga, menjemur alas tidur agar tidak lembab. Jadi setiap alas tidur itu baru bangun langsung dibersihkan, langsung dijemur ke tempat lapang. Yang ketiga, yang keempat, mendapatkan suntikan vaksin BCG bagi anak usia di bawah 5 tahun untuk menghindari TBC. Ini pasti sudah ya, imunisasinya kan lengkap. Yang kelima, olahraga teratur. Olahraga teratur itu bisa dilakukan dengan aktivitas fisik. Aktivitas fisik itu nggak harus yang berat-berat Mbak, yang sesuai dengan keadaan sampai aja. Kalau misalkan nggak bisa olahraga berat, lari misalkan, ya jalan-jalan santai aja, kayak pagi hari sambil menunggu sinar matahari jalan-jalan seperti itu. Yang terakhir, tidak merokok. Di sini tidak ada korban merokok ya. Nah, nggak apa-apa. Semua beresiko tertular TB. Nah, pengobatan itu bisa dilakukan di puskesmas. Jadi sampean kalau di rumah harus menggunakan masker karena TB-nya itu menular, dan di rumah ini kan banyak ada anak kecil. Nah, itu juga resiko tertular. Jadi sampean harus menggunakan masker gitu deh. Sekian, ada yang ditanyakan? Enggak ada. Paham ya Mbak? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Angkutan Putaningrum, mahasiswa dari Prodi Bidang Keperawatan Sutopo Surabaya, Fakultas Medis Surabaya. Di sini saya akan mengajarkan materi batuk efektif. Dan apa sih batuk efektif itu? Batuk efektif adalah terapi latihan mengeluarkan flat yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernafasan dengan cara dibatukkan. Dan tujuannya adalah untuk membebaskan jalan nafas dari akumulasi flat. Apakah Mbak Sisi bersedia?
Baik, mereka melakukan. Selanjutnya, siapkan alat. Yang pertama, sediakan air hangat, kemudian pot tempat dahak, hand spoon, tisu, hand sanitizer, dan handuk atau perlak. Yang ketiga, meletakkan tangan ke dada selama 3-4 detik. Terus begitu, menarik nafas, tahan 1, 2, 3, 4, hembuskan, tarik nafas lagi, 1, 2, 3, 4, keluarkan lewat mulut, tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut, 1, 2, 3, 4, keluarkan, tarik nafas 3 sambil letak kembali. Nah, tarik nafas 3, keluarkan, baru buka, matanya buka, langsung dikeluarkan. Lihat, hembusan dihembuskan lewat mulut, langsung dikeluarkan, 1, 2, 3.